Kawedo. Selamat baku dapa basudara samua. Kali ini seperti saudara lihat di belakang beta. Tuh. Beta ada di Ninivala, atau biasa orang bilang Kalijodo. Untuk perjalanannya seperti apa, bisa dilihat pada video ini. Tempat ini salah satu direkomendasikan buat traveling atau hunting daerah-daerah wisata. Ini dia salah satu tempatnya. Oke, di Kalijodo, Ninivala. Untuk melihat seperti apa Ninivala atau Kalijodo ini, ini dia videonya. aer memang paling dingin. Karena di sini memang mata airnya seperti yang tadi beta kasi tunju seperti ini. Nah, di bawah ini, di situ juga itu mata airnya, sumber mata airnya. Lalu kalau katong lihat di sini, nah, seperti di bawah ini juga kayak ada gelembung-gelembung begitu yang keluar dari air. Jadi memang ini, apa namanya, mau bilang mata air sudah. Yang unik juga ini batu-batunya ini. Ini dia. Batunya kayak gini nih. Putih, tau ini apa ya? Pegang batu saja gini rasa paling dingin. Putih-putih gini. Jadi, mantap sekali. Keren. Puas, perjalanan ini paling puas, paling keren. Lokasinya paling mantap sekali. Jadi air ini sebenarnya su bukan dingin lagi, basudara, tapi memang air es. Jadi kalau rasakan sensasi mandi air es, datang ke sini ka Ninivala. Betul to? Air esnya gratis. Ci Paci, air es ka air dingin nih? Air es. Air es. Air es gratis. Jadi air es gratis. Mantap. Jadi itu, basudara, paling dingin. Tempat ini memang rekomendasi untuk basudara semua yang suka untuk traveling, untuk jalan-jalan ke tempat wisata. Air Ninivala ini atau Kalijodo bisa jadi salah satu tempat atau destinasi. Oke? Ya, sekian dulu video kali ini dari beta. Jangan lupa untuk datang ke Air Ninivala atau Kalijodo di Kabupaten Maluku Tengah. Oke? Sampai baku dapa lagi di video-video selanjutnya dan kalwedo. Mantap! Bapak, terima kasih banyak. Bapak, terima kasih. Selamat bagus. Sampai ketemu lain kesempatan, Bapak.